Тойук туонатыгар үгүрү-сүгүрү буоллун, күндү көрөөччүлэр. Түмүктүүр чааспыт чугаһаатар чугаһаан иһэр, ол аайы биһиги кыттааччыларбыт долгуйууларыгар долгуйуу эбиллэн иһэр курдук. Биһиги түгэнинэн туһунан кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Хас биирдии түһүмэх аайы бэриллэр сорудахтар ыараатар ыараан иһэллэр. Онуоха ол сорудахтарга киириэхпит иннинэ кинилэр маастар-кылааска сылдьалларын бүгүн биһиги сэргии көрүөхпүт. Бүгүн маастар-кылааспыт тута хоһуйууга ананыаҕа. Ол маастар-кылааһы иилээн-саҕалаан ыытыаҕа дьахталлартан бастакы Аар Дархан этээччи, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо Розалия Михайловна Тихонова. Сахалыы саҥалаах, сахалыы санаалаах сахам дьоно, сахам оҕолоро бүгүн Отто хоммут уоспутун хоҥнорон, өрөөбүт уоспутун өһүлээн, эһигиттэн мин үөрэниэм, миигиттэн эһиги үөрэнэр курдук дьэ көрсүспүт үтүө аатыгар эһиэхэ дьоллоох ытыскытыгар тобус толору дорообо буоллун. Тэһитигирди этэн тураммыт бүгүҥҥү биһиги сорудахпыт балкыллар-дьалкыллар баай тылы хайдах байытан саҥарары, биһиги сахалы саарыннара былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүн өҥөйөн көрөн бүгүҥҥү күммүт хайдаҕый? Хайдаҕый оҕолор? Былыттаах. Былыт хайыырый? Ардыыр, ааһар. Ол курдук эһиги даҕаны, мин даҕаны ааһар былыты аттанаммын, уонна көтөр былыты көлөлөнөммүн тиийэн кэллим эһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ устар ууну сомоҕолуур, уран тылга уйдарар хайдаҕын, хайатын эһигини кытта бииргэ кэпсэтиһээри, сүбэлэһээри. Дьэ, маннык. Бүгүҥҥү биһиги биһиэхэ биэрэр сорудахтара тугуй? Тута хоһуйуу. Ол тута хоһуйуу ыллыҥ даҕаны киһиэхэ эмиэ бэриллибэт, кимиэхэ бэриллэр, ити айылҕаттан эмиэ иһин биир тутулуктаах, ким эрэ наһаа элбэх куоластаах, кырыһыбай баҕайы бу билигин иһиттэхпинэ бу тенор олорор быһыылаах. Оттон эйигин мин элбэхтик телевидение көрөбүн, Ньурбаҕа эмиэ кэлэн барбытыҥ. Онон сахалар үксүн үксүн сахалар куоластара тенор буолаллар. Үрдүк тональный. Бу биһиги айылҕабыт били хайдаҕый бэйэтэ эмиэ буурҕалаах, били уотуккуур тылларын иһин биир куһуйарын курдук биһи куоласпыт эмиэ уһун куосумаска тиийэбит диибит, куосумаһы истэбит диибит. Ол курдук биһиэхэ үрдүк айыылар элбэх бу кэрэ куолаһы уонна эр дьоннорго кырыһыбай баҕайы туох даҕаны күөрэгэй ырыатын кытта холобура мин тэҥнии саныыбын. Эр дьоннор, онто баритон куолас диэн мээнэҕэ оттон ити Емельянов үйүн курдук дьоннорго бэриллэр. Кини онтон эһиги тоҕо мин саныыбын тойуксуттар бары тенордар. Тоҕо диэтэ күөрэгэй курдук көрүлэтэллэр. Оһуохайга хайдах куолас үчүгэйий? Баритон хайдары кыратын модьу да. Дьэ ол курдук бу ким этэй аатыҥ? Бу олох оҕо эйдэх Эрик этэ да? Эрик оһуохайдьыккын, эмиэ хоһуйаҕын, ааһан иһэн оннооҕор эн били куотан хаалар хоһооммун куму тардан ыламмын диэн мин эн эн тылгыттан холобура мин эмиэ элбэх манна хоһуйан турардаахпын һэ оо бу оҕо тыла үчүгэйин куотан хаалар хоһооммун тута тута күөйэ тутан ыламмын саһан туох диэбиккини дьэ куотан хаалар хоһооммун дьэ тугар диэбитиҥ ити итинник тыллары холобура били эһиги эмиэ өйдүү истэ үөрэниэххитин наада итинник кэрэ тыллары истэн киһи холобура маннык иһин биир улуулар уотуккуур тылларын иһин биир эһиги ааҕа сылдьар дьонноргут эһи үөрэхтээххит урукку ньүдьү-балай холобура били этэр туох дииллэрий бутакай саха омугум били сыыллан хаалар кэмигэр буолбатах буоллаҕа биһиги билигин туохто ааттаах элбэх кинигэни ааҕыт ырыа бөҕөнү үөрэхтээҕит онон эһиэхэ тылгыт баайа туох да сүрдээх онтон былыргы дьон олох этитиилээх дьоннор ол кинилэр тылларын ото биһиги үйэлэр уҥуордаан кэлэн тураммыт ити этэрим курдук төһө да үөрэхтээхпит үөрэхтээх буолбуппут иннигэр эмиэ хайдах эрэ кыана тутаммыт эмиэ арыт олох маннык кыайан олох куотан хаалар кыайан хоһуйбаппыт оннук эмиэ буолар кыһыылаах баҕайы мин эмиэ биир эһэ курдук эдэр этим. Куруук ойон таҕыстым да эмиэ маннык хоһуйан киирэн барбатаҕым. Ити барыта эһиги бэйэҕит бу саха тылын хайдах таптыыргытыттан, кинини хайдах бэйэҕит оҥорон көрөргүтүттэн уонна кинини бу байытан саҥараргытыттан тутулуктаах. Эһиги бу холобура билигин бу тугайа кэлбиккититтэн уонна бу бу ээри курдук оҕолор оһуохайга буоллун бу эдэргитиги билигин эһиги хороххут отутун да туола илик. Бу ээри холу отутун да туола илик оҕо. Биһиги хааспытыгар тиийдэххитинэ бииртэн биирэ саҕыллан, бииртэн биирэ хостонон, бииртэн биирэ эбиллэн эһиги тылгыт байыа. Ону быраҕыа суохха наада. Дьоччоҕуна эһиги хоһуйар. Ол бүгүн эһиги хоһуйбут тылгыт чэ бырастыы гыныҥ, иһин би хобдох оҕус буолуо. Билигин эһин баай били олоҕу олорор иликкит. Иһин биир бүгүн Иһин биир киһиэхэ ханнык баара кэмҥэ төһө да ити эппиппит иһин биир долгуйуу иһин биир баар буолар. Иһин биир хайдах да үөһэ тыына сатаабытыҥ иһин атын эмиэ ханыыр кэмиҥ эмиэ баар буолар. Онон мин эһиги аан маҥнай хоһуйуоххут иннинэ бэйэм санаабар бу туох туһунан кинилэр биэрбиттэрий бу хоһуйарга, тута хоһуйарга. Эһиги буоллар холору этиэхтэрэ дии Чэ бу бу илии мин илиибин дьэ хоһуйуҥ эрэ диэ. Илиигит илии туһунан хоһуйуҥ диэн. Бу илиим бу илиим хайдаҕый миэнэ? Уон тарбахтаах. Ону тугу гынарый кини? Аха. Кини үлэһит. Хэп. Кини таптыыр. Оҕону биэбэйдиир, имэрийэр, томоруйар, сууйар, иистэнэр, эр дьоҥҥо тугу гынарый? Уһанар. Ким эрэ уустаах, ким эрэ кэрэ били дьиэ дьиэ ту кини эмиэ суруйар. Чэ ол курдук кини онтун дьэ хаамай туох өттүн өйдүөхтээх эт. Итэттигит үлэһит уонна үлэһит диэтигит да үлэтин туһунан хоһуйан киирэн чэ ол кини тыҥыраалаахтааҕын иҥин буолбатах э это конечно ким эрэ туары үчүгэй баҕайы ким эрэ мин курдук мотоҕоно курдук илиилээҕэ буолуо ким эрэ туохтуһум баҕайы кини үҥкүүлүүргэ эрэ нарын намчы буолуо дьэ нарын намчы диэтигит кини илиитэ нарын намчы диэтигит ол ол тематыгар эрэ биир теманы билигин буоллаҕына элбэх аха чэ ол кыталык игин диэтэ ол хоһуйан киирэн баран ол кыталык диэтэххэ эһиги бээҕит бээҕит кыаххытын эмиэ билиниэхтээххит кыталык диэтигит даҕаны кыталыктыы кынталдьытыахтааххыт үөһэ кыыра халлааҥҥа диэхтээххит бу кыталыгы кыталык диэн олаҕатын кини хэптэ ол иһин эһи кини илиигэ буккуйдаххытына Хэптэ. Уже атын буолар. Атын. Уже кыталыгын диэн кыталык буоллаҕа ити. Кынат. Онто илии диэн илии буолла. Хэп. Онон ити дьэ ити арааһын эһиги өйдүөхтээххит эптэ. Бу хоһуйар баҕар баҕар манна көмүлүөк оһоҕолуохха. Бу кини хайдаҕый? Диибит эбэтэр былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүгэр бу көмүлүөк оһохпут баар буолан биһи тыыннаах хаалбыппыт туһунан эһиги хоһуйуоххутун эмиэ сөп. Бу иһигэр кини баар бырдьабытык хатан тэмиэрийэ кинини эмиэ хатыаххытын сөп. Ол гынан баран ол кини туспа. Э көмүлүөк диэтилэр да э көмүлүөгү Илиилэринин, например, хоһуйар буоллахпытына, ол тарбаҕы илиини кыталыкка хоһуйуохха сөп буоллаҕа. Это хоһуйуохха ону бутуллан хаалыаххытын сөп диэн этэбин. Аха кини кини кыталык кыталыкка холоонноох диэххэ сөп. Аха кырааскалаан этэммин сөп да кини кыталык кынатыгар ол гынан баран төһө кыалларына киһини киһи быһыытынан хоһуйар үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Бэйэм санаабар сөп. Кыталык диэн кини туспа кыыл. Бу мин илиим диэн бу иэгэйэр икки атахтаах. Кини иитимдьитин тэринэргэр оҥоһуллан бу айылҕа оннук биһигини хайдах чочоҕуна биһини хайдах харахтаабытый айылҕа бу икки икки харахтаах чуоккай хэп огынан уулаах харахтаах уонна этэллэр бут уулаах харах уоттаах харахтаах утары көрбөтүн диэн хара харахтаах буолан кимиэрэ кугас буол холобур бу олох арыы ньыламан туох да далбар хотун диэп кинини хоһуйар эбит буоллахтарына саһыл саһыл туоҕар былыргылыы хоһуйар эбит буоллаххына, кыраһыабай бээлээх, сырдык хааннаах, ньыламан маҕан далбар хотун олорор диэн холобура хоһуйуохха сөп. Холобура эйигин хара харахтаах диэн уже эмиэ эмиэ туспа олох. Онно тон ити билигин бу хаҥара да турдахха биһиги билигин куттаныа куттанарбыт диэн бу тулалыыр эйгэҕэ нуучалыы тыллар киирбиттэрин бу хаҥара туран кытта киллэрэн кэбиһэбит. Тоҕо диэтэххэ ити биир өттүнэн үөрэхтээх буолар эмиэ үчүгэй, иккис өттүнэн буоллаҕына үчүгэйдик бу ньымсатык, бу хабыллар-чаҕыллар, хатан тыл саҕыллар, хаарыаннаах тылбытын биһиги сүтэрэн кэбиһэбит. Олор ити ити хаҥардын уонна итигирдик хаҥарарга үөрэниэххэ наада дии саныыбын. Бу олоххо холору боростуойдук кэллим, мин эһиги маннык хоһуйуҥ диэтэхпинэ, эһиги миигин хайдары өйдүөххүт суоҕа. Онон мин бүгүн эһигини хоһуйууга үөрэтэр эбит буоллахпына, били аныгы үйэ арҕаһынан араас иксин арыйа көрөммүн, аанын аһам, быыһын аһаммын эһиэхэ иһин биир быыкаа соҕустук кэпсээтэхпинэ уонна саҥардахпына эрэ бу тыл дуораана, тыл хоһооно бу сүмэтэ көстүөхтээх. Мин ыйыталаһыгым буоллаҕына, хайдах билигин тута хоһуйан тылбытын байытыахпытын сөбүй? Бу аныгы үйэҕэ холобур эбии. Аа, аныгы үйэҕэ диэ. Эн, эн, эн эрэ бары биһиги буоллун, эһиги буоллун, мин баҕарыам этэ элбэхтик убайдаатар убайгытын уонна бу Өксөкүлээҕи элбэхтик үөрэтиэххит ис көрүн аҥардас күүскүтүнэн эрэ буолбатах, билигин хайдыҥ оннук. Ол иһин Ойуунускай буоллун, элбэх элбэхтик ааҕыаххытын наада, сахаҕыт тылын билиэххитин наада. Ол сүмэтэ ити бу Өксөкүлээххэ сытар, тыл сүмэтэ бүтүннүү. Ону эһиги үчүгэйдик үөрэттэххитинэ, ону биллэххитинэ, эһиги били туох ууга устар балык курдук олох бу олоҕу туоруоххут. Онтон бэйэҕит муудараскыт киирэн кэлиэҕэ ол онно. Эһиги билигин бэйэҕит муудараскыт киирэ илигинэн дьонтон үөрэнээһин, дьону үөрэтээһин элбэх билигин ону элбэхтик аан дойдуга таххыаххыт эһиги. Аан дойдуга тиийэн эһигиттэн итинник ыйытыахтара дии, нууччалыы ыйытыахтара. Аха. Вы что за народ диэн. Дьэ онно эппиэттиирдии бу норуот быһыытынан эһэ тулхадыйбат күүскүтүн туһунан уонна урукку олорон ааспыт дьоҥҥутун ытыктыыргытын туһунан кэпсиирдии эһиги үөрэниэхтээххит диэн. Онтон Александр, Александры истэн көрүөхпүн баҕарабын. Дьэ миэхэ чэ тардан, эн тардыыҥ наада. Хайдах үөрэппиттэринэн да. Хоһуйабын дуо? Ооба. Аа, Дальше эн туохтар Ити холобура эн үчүгэй тардаҕын онто онто ити ити кэнни ыксаллаах эн билигин сүүрбэккэ да хайда долгуйбакка да олороҕун ол иһин ити тардаргар үчүгэй тарда итигирдик куруук тардарыҥ буолуо наһаа үчүгэй буолуо этэ ол гынан баран хос эйиэхэ икки бу иккис үс тутулугар диирбит эбитэ буолла да хос ити туохтыы кылыһахтыыр онтуката туохтуон сөп кинини уһун тыынныа суоҕун сөп да куолаһын куолаһын наһаа үчүгэй бытта ол кэрэтигэр кини Хас видота киһи киһи диэн буола бэйэтин таптыыр, ону куолаһын кэрэтигэр күүһүн барытын ыытыан сөптөөх. Ону ол күүһүн барытын биэрбэтин туһугар кини онно үлэлээтэҕинэ маннык ыллахха үчүгэй тойуксут. Онтон ким эмиэ Анастасия, Анастасия үчүгэй байдык ити ортотугар үчүгэй байдык туохтаан ылла, онтон ити ыгар эбиккин олох били туа итини хоккубайдык ити хин бир мотор буолла киһи били куолаһа онно тэҥҥэ үчүгэй байды хубугурду иһин түгэҕиттэн таһаардаххына үчүгэй тойук тахсыа били астык баҕайыгы диэн хайда диэрэтиэххин сөптөөх хайда ону диэрэтэн ыларыҥ буоллун ити дьигиһитэрин дьигиһитэн баран дьэ үчүгэй да кылыһахтааххын ол онтун туһанарыҥ буоллун дьэ Дьэ өр холобура мин мин эрэ буолуо дуо Светлана биир эйин кытта дьарыктанар буоллун эйин олох олох киһим сыырар эп тигирдик э мааны олох үчүгэйдик тойуксуттары иһиттэххинэ олох бору туора ымсыыраан оо бу кыһым маннык тута түһэн ылбыт киһи диэн эп бу баай кыыс миэхэ иһитиннэрит. Колледжта, колледжкында. Ага. Ага. Мааны куоласа хаарыан Та үчүгэйдик олохто сыкка олох үөрэниэхин наһаа үчүгэйдик олох дьигиһитиэх дьэ дьигиһитэр диэн итиннэ баар э ону только наһаа элбэхтик буолбакка эһэ итини эмиэ аччата түһэн эптэххэ ханнык эрэ кэмигэр били дьигиһитиэххэ наада дьигиһитэргэ мааны баргы куоласка үчүгэй баҕай э онон туох даҕаны киһи бу эн туойар кыаҥ хуох диир кыаҥ дьэрэ тардыбакка эрэ сразу Тутатына хоһуйа оҕус эрэ. Тугу? Былааччы. Так. Силэх сағылық анныр хие дойду бір Олус кэрэ көстүүлэх сакым далбарын таптан кетер кылыдайы онтон аныгылы соҕус Хөп киитирэйдээтэ. Хөп. Аха. Былаат мин кинини эттим да тардыбакка киирэҥҥэ хоһуйан киирэн бар диэн. Аны аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээҕин этте ол токкуйдуур ол быыһыгар эптэ. Киитэрэйдиир. Ой дьэ туох диир баҕайыбыный хөп. Аны халадаай буолар чахчы биллэр булла. Тоҕо күн өҥөҥүн өҥүнүгүн бу манныгы бу оҕуруулаах эҥин деп тоҕо буот эһиги онно тохта. Ото бу Һин бир ити оһуохайдьыттар да буолла, тойуксуттар да буолла, һин бир ханнык баара киһи ыксаатаҕына, ити дьэ дьуһурнай тыллар диэн бааллар. Һин бир эһиэхэ да баар, миэхэ да баар, элбэх аһаа. Дьэ мин эмиэ хоһуйа киирдэ дьэ этэллэр дии. Дьэ олох оһуохайдьыттар хоһуйаргытыгар киирэргэ тардыбаккыт. Тоҕо дьэ өр баҕай тардыахпын баҕа. Дьэ олох бүтүө суохпун сөп буоллаҕа дии. Ол иһин. Эмиэ хоһуйууга дьэ ол быыһыгар дьэ мэскэйдэнэҕин дьэ оһукойдор оһукай диэн дьэ тугара эппит киһи тугара гыммыт киһи диэн. Холобура биир ити төһөп ити эмиэ хөп. Ити хоһуйарга эмиэ хөп буолуохта. Эһиги дьуһурнаһын бит тылла хайдах бу хадаанньа биэрбиттэригэр Аны киһи буолла таххар таххыба күннээх диэн туохтан да толлубакка эһиги бэйэҕит кэрэҕитинэн кэрэҕитин илдьэ сылдьан хос санааны күрэххэ киирээри туран олох хос санааны кимтэн эрэ толлор, кимтэн эрэ сылтаан, ким эрэ таһыгар олороммун төбөм ыалдьар иҥин диэни абсолютно умнан кэбиһиэхтээххит эптэ. Эһи бары тэҥ тардыылаах дьон тураҕыт эптэ. Уонна үөрэтээччилэр үөрэтээччилэр бу кинилэри истэ үөрэниэххэ наада. Син биир туох кистэл буолбатах. Биһи ордукпут диэн биһи хааспыт уонна олонно элбэх элбэҕи билбиппитин эһиэхэ биһи кэпсии турарбытыттан онно утаралаһа сатыыр да наадата суох, онно билэ да сатыыр наадата суох. Онон мин эһиги олох туойуҥ, ыллааҥ сахам ыччата Бу тохтор күөх туналы тулалыыр уйгуну, доргуччу ый кыымаһыллар ырыалаах олоҕу ырааҕы ыллааҥ-туойуҥ диэн баҕа санаабын, алгыс тылбын эһиэхэ тиэрдэбин. Киһи итинник дьону күн аайы көрсүбэт. Тэҥнэриэктир. Биһи ола бу маннык тэҥнээхпитин кытта көрсүтэ туолун типа короче ну да нормально диэ курдук олен дьабыт аты итинник аҕам хаастаах көлүннээх дьону кытта кырдьык били киһи ананар ону били кэпсэтэ тураҥҥын кыбытык тылларын наһаа хаҥара сатаабаккын нууччалыы тыллары иин кыбыппат Киһи даже кыбыстар да бу даже диэтин де холобура Дии. дии Атын диэхтааххын диэн маннык үчүгэй баа мин итинник уус-ураннык хаҥара дьону өйдүүн киһи маны истэн олору. Аты тулдай парыта. Ыйыттыбыт. Ким эрэ тугу эрэ ыйытта да. Үөртэ да так тута хоһуйаҕын Хоһуйаҕын эттэ ха. Баһаарда то биһи тох була ди биһиэхэ холобура билин тутатына маннык маннык хоһуйаҕыт диэн эттилэр. Биһи кукку буолбатах буолуохпут диэн. Син биир өттө билиэн үрдүнэн аннына хайдах хатыырбытынан хоһуйа хатыахпыт. Онто онно инникитин кинилэр курдук хааспытыгар тиийдэхпитинэ баакадьык кин дархан этээччилэр буолуохпут дии. Сөхтүм аҕай хайдах инник киһи мэнэх күннээҕи олоҕор даҕаны маннык тыла баайа туох хаҥарар хаҥата маннык сылдьарын олоҥхолуу сылдьар киһи курдук маннык хаһан даҕаны инник күн маннык күннээҕи олоҕор инник баайдык баай тыллаахтык хаҥарар киһини хаһан даҕаны көрсүбэтэх эбиппин ити били туохтарга иһин оһуохайга хоһуйалларыгар игин эрэ оннук истибит эбиппин ол иһин хайда эрэ соһуйа маннык махтайа санаатым хайда эрэ үчүгэй баайы истэргэ. Бу үчүгэй баайы мастер-класска сырыттым. Бу бэйэтэ дорооболоһоро даҕаны атын баҕайытык дорооболоһор эбит. Бу хас биирдии туттар тылыгар кини хомоҕой тыллаах эбит диэммин наһаа сөхтүм. Уонна бу дьэ кинилиин дьукаахтыы олороммун чай иһиэхпин баҕардым диигин да. Һэп. Эрээри бииргэ сөбүлэспэтим. Һэп. Кини буллаҕына туох диир Бу миигин тойуктатан көрдө, онно наһаа кылыгыратаҕын кыччат диэтэһэр. Ону ити кылыгыратарым миэхэ буллаана бэйэтэ тахсар. Ону хайдах даҕаны кыайан хонтуруоллаабаппын. Хонтуруоллаатахпына мин буллаҕына бу тылбын умнан кээһиэхпин сөп. Сөп. Бу анна таһаарабын, онно таһаарабын диэн мин тугу да толкуйдаабаппын. Сөп. Итини буллаана кылыгыратыыны холобур бу улууканнаа дьоммут Үстүүн Охсоороп, Сергей Хиберэп, онтон бу записьтара хаалбыта дии онно хайдах курдук кинилэр бу кылыгыраталларыттан чахчы дакаастабыл баар буолла дии. Ол иһин итини ханаабын инники этиэхпин баарабын. Бэйэм ити күүспүнэн духайан да оҥорор буотахпын. Тахсар булаа тахсыбат, тахсар булаан тахсар бэйэтэ. Эп оннук диэн. История самовара хахаарыйар хаһан кэлбитин хайаабытын иинже паайтык хайаатым дьэ аха но самовары бэйэтин дьүһүннээбэтим дии дии аха Бу кини алтын курдук өҥнөөх эбит икки чуор кулгаах курдук тутаахтардаах эбит Индия курдук да? Типа такого. Просто хайда эрэ Били Хайа алпын. Береме кылгас Аны маннык аһары ыраазы тема киирин сахпа хайдар буккуллаа. Уонна баллан үсүөтагэ кылыһаккытын, уонна били туохкутун хим бир билиһиннэриэх тардыыгытын, күүһүрдүүгүтүн хим билиһиннэриэххитин наада эбит эптэ. Ити билигин бар обалааһын эри буоллаа дибат да. Ол иһин ити били үөрэхтэн ити хайыллар эбит эпте хаҥа өйдөнөнөр эбит диэбит курдук дибат. Теране Мин маны һэн көхсүттэн көнтүстээх, көмүскэстээх аналаах, айылҕаттан айдарыылаах күнүм айым дьоно самаан сайын сабаллыыта, үкээ куйаас түһүүтэ, унаар түптэн уһатан, төлкөлөөх түһүлгэнин туруоран, ыраах ыһыаҕы тэрийэн эрэбит. Тиит мас ханнык хиргүүнэри? Тиит мас. Любой. Дири. Той борда, той борда сирге элбэх тиитинер. Элбэх тиитти. Тиит маһын хайдаҕый? Ону көрөбүн. Ону көрөҕүн. Уонна ханнык кэмҥэ кэрдэллэрэ буолуй? Ой. Ал. Хас. Хас. Хас кэрдэллэр, бэлэмнииллэр. Таҥна тураллар дуу, көнөтүк турараллар дуу, маннык тугун хайыгын оһуорун дьарҕаатын ким ким илиитинэн оҥорор уус оҥорбута хоһуйбута хаһан мас ууһа сахабыт тугун харысхалын уруһуйдаан инньэ курдук киһин токуйдаатана хайы эбит дии Мастер-класс буолан ааста, кыттааччыларбыт уһуйааччыларын кытта ыкса үлэлээтилэр уонна бүгүҥҥү күн түмүгүн таһаарар кэммит уолдьаста. Тута хоһуйуу чахчы уустук буоллаҕа, кыттааччыларбытыгар барыларыгар билигин биир сорудах бэриллиэҕэ. Хас биирдиилэригэр сэттэ араас тиэмэҕэ тута хоһуйар гына биһиги биэриэхпит сорудаҕы кинилэр ылаллар, көрөллөр уонна үс мүнүүтэ иһигэр киириитин, тахсыытын үчүгэйдик толкуйдаан, тута хоһуйан туойуохтаахтар. Онон дьэ биһиги бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсүөххэ. Анастасия Савинова. Хаһан даҕаны үйэбэр инник тута хоһуйан көрбөтөх киһибин. Дьон иннигэр, тем более жюри, дьүүллүүр сүбэ уонна камералар иннилэригэр тем более. Вот. Оттон ол диэбэккэ хин хин этэҥҥэ ааста. Бэбэр наһаа аһары диэн биэс сыһынан туруорбаппын дьэ хин орто диэххэ. Тута хоһуйууну сатаабыт тойуксут үрдүк таһымнаах диэн сыаналыыр эбит буоллахпытына, биһиги кыттааччыларбыт дьэ бу сатабылы төһө үчүгэйдик ылыммыт эбиттэрий? Биһиги салгыы бүгүҥҥү күн түмүгүн эһиэхэ анаан таһаарабыт. Биһиэхэ иккис нүмердээх кыттааччыбыт таҕыста. Айсена Федорова. Сэргэ тула тураммыт төгүрүччү мустаммыт оһуохай тылын эттэхпит буолуоной Сэргэбит көстүүтэ тоҕо даҕаны үчүгэйэй Саламандан киэргэммит оһуора мындыра тоҕо даҕаны үчүгэйэй Сахабыт устара ураннан хоһуйан туппут сэргэлэрэ тоҕо даҕаны үчүгэйэй Саламаннан киэркэйэн өссө тупсарга дылы Дьоммун сэргэбин кытары тахсаммын сэргэ тула эригийэн Оһуохай тылын эттэр буоларбын Эргэм тула кымыс тохтор чуораана тоҕо даҕаны үчүгэйэй Сэргэм тула халадьыннан сиибэтим Сирбин уоппун атын айылҕалын алтыһын сэргэбэр туран сүгүрүйэн уруй айкал буолуохтун. Миэхэ темам сэргэ түбэстэ. Олус үчүгэй тема дьаһаныыбын. Оттон темабын арыйа сатаатым. Устаан ураннаан оттон хахабыт дьоно хахабыт устара иһин биир оҥорор буоллахтара дии. Тукайбын чөйдүк арыйа сатаатым диэххэ сөп. Но миэхэ кылгас баҕайыта бириэм этэ. Өссө үчүгэйдик чочуйаммын хайыам этэ, дьиҥ этэ. Этиэм этэ дии санаатым бэйэмис. Кыттааччылар үс мүнүүтэттэн тахса бириэмэҕэ. тойуктарын туойдахтарына чуораан тыаһа лыҥкыныыр, онон дьэ бу чуораан тыаһын иһиттэхтэринэ өссө күүскэ долгуйар буолуохтаахтар, онон кыттааччыларбыт бириэмэни өссө даҕаны тутуһуохтара уонна наһаа үчүгэйдик ис дууһаларыттан туойуохтара диэн биһиги эрэл санаалаахпыт. Салгыы баран иһэбит. Үһүс нүмердээх кыттааччы Василий Новоприезжай. Саман сайын салалыты үкер куяс түте төлкөлөх түлгәни турараммыт ыралаах ыаҕы ыан эрэбит ыры тойук дуорайды оокай этилинне Сахым жоно барақсын алгысылар кәммиттиен кэлле Ания дойдубут туһугар илгэ быйан буолун диэн атар күммүт тиийэн кэллэ дьэ бу үрүн тунах диэн буолар Миэхэ тобут тута хоһуйуга буоллаҕына ыһыах диэн тема түбэстэ. Темам дьиҥэр наһаа үчүгэй түбэстэ. Но оттон төһө кыаҕым баарынан, төһө тыл кэлэринэн, төһө кыаҕым баарынан хоһуйа сатаатым ыһыаҕы, ыһыах туһунан кэпсии сатаатым, ыһыах туһунан теманы төһө кыалларынан арыйа сатаатым. Иһин, иһин табылла, табылынна быһыылаах. Оттон ити тема түбэспититтэн олуһун үөрдүм. Холобур, атын тема түбэспитэ эбитэ буоллар, били хайыырга, арыйарга ыарахан буолуо. Биллэн турар, уһуйааччылар улахан болҕомтону тылга-өскө уурар буолуохтаахтар. Тоҕо диэтэххэ, тыла-өһө суох тойук бу дьоҥҥо-сэргэҕэ кыайан тиэрдиилээх буолбат. Ол иһин биһиги кыттааччыларбыт бу тылы баһылаабыт буолуохтаахтар уонна тута хоһуйууга ол саамай күлүүс буолар диэн тоҕостоон этиэх этэр наадалаах. Биһиги салгыы барабыт. Билигин төрдүс нүмердээх кыттааччыбытын көрсүөххэ. Эрик Егоров. Көмөт уота күүрэнэ кыра харбыт уллана кырал дьыктара тахсынар көтөр кыныттах тулукпут көтөн дайан кэлэрэ онтон тоҥ буору тобулан кэрэ дьик Дьикти көстүүлээх ньургуммут тыллары Кэритыбыт кэтэҕэр чыычахтар Кытай ыраах сириттэн көтөн дайан кэлэннэр кэрии дьикти ырыаларын истэммит күөхтөр солко отторбут Тиллэллэр онтон туран элиэнэлиир эбэбит эстэн устан барары көтөр кыныттах Кэҕибит кэлэн кэҕэйэр дьоммут сэргэбит үөрэннэр сайылыкка барары бэлэнэннэр үлэ бөҕө Буолаллар Оттон бу тута хоһуйуу түһүмэҕэр наһаа үөрдүм. Эрдэ атын билэр темам түбэстэ саас кэлиитэ. Бу наставникпын кытта как раз ити теманы кыбытан ылан бэлэмнэммиппит. Ол тылларбын, ол үөрэммит тылларбын кыбытан, уонна бу бэриллибит бириэмэҕэ бэйэм анаабар үчүгэй баайтык хоһуйдум диэхэннибин. Уол туойдаҕына дохсун тыал түһэргэ дылы, оттон кыыс туойдаҕына кыталык үҥкүүлүүрүгэр дылы. Биһиги салгыы бэһис нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсөбүт Альбина Соломонова. Саҕалах аҥат муҥат аласпар киирэн туран долболгонньах Үрдүгэр аҕыс салалаах харыкатын үөскэбитин көрөммүн Үөрэ көтө оонньуу сүүрэ оҕолуу күлэ үөрэ үҥкүүлүү Сылдьыбытым буоллун. мүнүүтэ тойаҕыт диэбиттэрэ дии. Онно туох бириэмэбин маннык көрдөрөн турбуттара. Аны бастаан хоһуйан бүтэн эрдэхпинэ уже аҥарыгар э бүтэһигэр 2-3 строка этиэм чэ дии турдахпына бириэмэбин көрдөрбүтэ ровно. Онно аралдьыйа албытым. Аны гынан харан ылбытым. Онно кыдара мэһэйдиир баҕайы эбит маннык туох атын атын туох хаҥараллара маннык тус туора туохтар барыта мэһэйдиир баайылар эбит ол иһин маннык дьиэ иһигэр тураран хоһуйбутум быдан ордуктук тахсыбыта чем манна ыллыырбынааҕар. Уйгулаах сайыммыт ырыатын тойуксут ырыата киэргэттэ диэн мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаахтар. Чахчы сахаларга тойук диэни биһиги ырыабыт сүдү баайа уонна саамай-саамай үрдүк чыпчаала буоллаҕа. Биһиги кыттааччыларбыт туойалларын салгыы истэбит. Биһиэхэ Сахая Нохсорова алтыс нүмеринэн таҕыста. Былыргы дьыллартан төрүттэрбит саҕаттан Дьөгөй айыытыгар үҥэн сүктэн көрдөөн атан үйэлэри уҥуор набыттарым сыспай сиэллэҕим түөрт атахтаах дьөгөйүм сахалар төрүт ийэ ийэ кылбыт буолаҕа айыылартан сүктэн айыы дьоно дьөгөй айыы кулун тутар ыйга саха төрүүр кэмэ диэн этээччилэрим өрөн көнөм уур кэмин бэлиэтээччилэр төрүттэрбит үгүгэстэрин курутун сүрэхпитигэр иҥэрэн кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар иҥэрдэхпит буолуохтуон Көрө-истэ сылдьыбыт бу олоҕун суолугар опыт диэхэ да, ол олус туһалаах эбит бу туоххат тута хоһуйаргар. Ону ханна көрбүккүн, истибиккин, бу өбүгэлэр өбүгэлэр төрүттэн кэлбит үгэстэрин игин. билэр буоллаххына то киһи иһин хоһуйуон сөп эбит дии санаатым. Онтон кыратык маннык буккуурдаах да буоллар иһин онтон бириэмэбэр хайаатым аһары бардым өссө колокольчик даһаттылар. Тиэбабын онтон арыйдым дии санаатым хороҕун улаханнык арыйбатым бэйэтин онтон атын өттүнэн айдым быһалаах киһи турукка киирэн хаалар ол иһин өйгөр хаддар били сааһаланаҥҥын тугу туойа тураргын өйдөөбөккүн эрээри били тугу туойаргын бу холобур буор кутун бэйэтэ билэр курдук. Биһиги түмүктүүр кыттааччыбытын көрсөбүт. Александр Карманов, сэттис нүмер. Михайловна бүтэһик отто сэттис участник буоламмын талбатым даҕаны хаалбыт ыллым. Чороон диэн түбэспитэ. Чороон иһит иһигэр чороон хаалбыт этэ. Оттон наһаа хомойботоҕум тоҕо этэ чороону оттон ханнык мастан оҥоһулларын билэбин, ханнык кэмҥэ ылылларын, оннуттан биллэн туран мандар уус талба талаан тарбахтарынан оһуордарын маннык тииһэн, үс атахтаан оҥорон бу саханы хаха дэппит, биһи бастыҥ иһиппитин, уонна бастыҥ алгыс этиллэр Хубу курдук хоһуйуохтаахпын мен. Оны тахсан бараммын хубу остуол үрдүгэр турар чороону көрөн бараммын тииттиир мастын оҥоһуллун диэбистим. Аны баа, ото че уже сыыһа буолар буллаа. Дьэ, ол гынан баран онтон били сыыһабын билинэммин тойукка же тураммын алы гынын албастаатым тииттиир мастан буолбатах хатыҥтан диэммин көннөрөн биэрдим диэбит курдук. Ото тута хоһуйум бэйэм ханаабар бэйэм турукпар билиҥҥи бэлэмминэн. Олус үчүгэйдик хоһуйдум дии саныыбын. Аттыбыын биэринэ киэн туттабын. Онно ити туох мастер-класстар биһиэхэ наһаа элбэҕи хайаатылар. Варвара Александровна чочуйан бу маннык хоһуйуохтааххыт диэн. Холобур биһиэхэ бу остуолу хоһуй дииллэр эбит ол биһи остуол эрэ турар диэхпит этэ да кинилэр буоллаҕына маннык эттилэр. Холобур бу остуолу хоһуйар буоллахына остуол туохтан оҥоһуллубутуй? Ол оҥоһуллубут мас хантан кэлбитий? Кэтэхтиир мастан оҥоһуллан тииттэн да туохтан да диэн. Ол иһин ол ону биһи бүгүн дьэ бары бу туһанныбыт диибит. Дьэ бастыҥын хассын бэлиэтииллэрэ буолуо. Мин оҕолору оттон быһа этиэхпин баҕарбаппын. Оҕолор оҕолор курдук уонна эдэр дьон буолалларын буолалларын быһыытынан кинилэр Оттон туох баалларын барытын көрдөрө сатаатылар. Ити Карманов оруобуна тематыгар сөпкө киирдэ. Бу чороону сыыһан иһэн итиннэ ити эмиэ наада буоллаҕа дии. Бэккэ көннөстөн бу чахчы бааччы илэ бэйэтин санаатын эттэ, ыһыаҕы үчүгэйдик хоһуйда Василий Новоприезжай дии. Ону сэргэттэн уолаттар үчүгэйдэр, кыргыттар да хаалсыбаттар. Ити сэргэни сэргэ тула оттон киһи оһуохайдаан бу былыргы дьыл мындаатыттан оттон оһуохайдаан Уонна оҕо төрөөһүнүгэр эмиэ сэргэ турар этэ, баайбаҕа турар этэ. Оттон итини үчүгэй биир эрэ тылы эбэн биэрбитэ буоллун. Чахчы үөрүүгэ-көтүүгэ бу сэргэ анньыллара. Оттон бу ону хоһуйбут хоһуйда диэн киһи этэр. Онутон хатаан иһиэхтэрэ буоллаҕа дии. Кинилэр билигин өссө да эдэрдэр, билигин даҕаны балкыллар-дьалкыллар баай тылы байытан хаҥаралларыттан өссө инники инникилэригэр баар. Онон кэнэҕэһин даҕаны бу кыргыттар, уолаттар, кэнчээри ыччат кэхтибэтин толоон-толоон аайы тойук төргүүлэнэннэр туойа ыллыы турдуннар, сыһыы-сыһыы аайы сыспай сиэллээх сыштарларын сырыһыннараннар саҥара ыллыы туойа турдуннар диэн баҕа санаабын, алгыс тылбын этиэм этэ. Манан төрдүс күммүт түмүктэнэр. Кыттааччыларбыт чахчы бүгүн олус уустук сорудаҕы толордулар. Онуоха түмүктүүр түһүмэхпит чугаһаатар чугаһаан иһэр, бэрт сотору кэминэн ким кылаан чыпчаал аатын сүгэрин билиэхпит. Күндү көрөөччүлэр, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.